teman-teman, di video kali ini saya ingin membagikan cara saya memasak nasi jagung dengan rice cooker. Ikutin terus ya videonya, karena nasi jagung itu bagus buat kesehatan. Kadar gulanya rendah dan cocok buat penderita diabetes ya teman-teman. Dan bagus juga buat diet karena kadar gulanya sangat rendah. Ini beras jagung yang akan kita masak ya teman-teman. Ini beratnya 500 gram. Seperti ini tampilannya beras jagung ya teman-teman. Kecil-kecil seperti beras.